Алмаһығыҙ дуҫтар, мин бөгөн Һарыш ауылы, Мәләүез районының Һарыш ауылы мәктәбенә килдем. Был мәктәптә мин уҡыным, 1-нче кластан алып 11-нче классҡа тиклем. Әле мында килеп, уҡыусылар менән осрашырға, улар менән аралашырға һәм ниндәйҙер яңы эштәр башларға тип торам планлаштырып. Был иһә Стәрлетамаҡ йәштәр ҡоролтайы рәйесе булараҡ эшләргә тип уйлап торам инде. Уҡыусылар менән осрашып, уларҙың кәйефтәрен белеп, улар менән һөйләшергә ине. Мында мәктәптә үткән йылды булайын, 2019 йылда уҡыу йылы башында үҫеш нөктәһе йәки точка роста тигән бүлмә асылды. Мында яңы ҡоралламалар һатып алды. Тимәк, мында ауыл мәктәбе йәшәй. Мин бының менән ғорурланам, сөнки мин был мәктәптә уҡыным һәм тап мин башланғыс кластарда уҡыған кабинетта был үҫеш нөктәһе урынлашҡан һәм был мөмкинлектәр менән уҡыусылар менән өйрәнәсәкбеҙ, нисек уларҙы файҙаланырға һәм башҡорт мөхитен булдырып, уны ҡулланырға, яңы технологияларҙы. Был турала беҙ улар менән осрашып, һөйләшеп, бәлки мында билдәле кешеләр барлыҡҡа килер тип өмөт итәм инде мин. Һәм ниндәйҙер еңеүҙәр китерҙәр тип уйлайым был йәштәр менән. Һәм әлбиттә, иң мөһиме, мәктәптең исеме ишетелеп торһон, мындағы уҡыусыларҙың, мәктәптең көсө һиҙелеп торһон тип уйлайым. Менә беҙҙең күренеп тора, мында бер уҡыусыбыҙ килә лә ята инде. Ана килә ята мәктәпкә. Хәҙер беҙ улар менән аралашып ҡарабыҙ, уларҙың көсөн дә билдәләрбеҙ. Нисегерәк килеп сығыр, үҙем дә белмәйем. Сәләм, үҙең менән таныштырып кит, һинең исемең нисек? Ислам минең исеме. Менә беҙ әле бөгөн һинең мәктәптә, Һарыш ауылы Мәләүез районының мәктәбендә бит. Менә һеҙҙә мында яңы кабинет асылған, нисек атала? Точка роста атала. Ә мында һеҙҙә нимәләр бар? Мында бар 3D принтер, ноутбуклар, виртуальная реальность бар, квадрокоптер бар. Был менә һеҙ был кабинетҡа кереп тораһығыҙмы? Класташтарығыҙ менән? Менә әгәр ҙә һиңә телевидение асырға һәм унда алып барыусыға йәки төшөрөүсе булырға булһа, һин ризалашыр инеңме? Наверное. Эйеме? Менә мин тиҙҙән һеҙҙең менән килеп ошолай дәрестәр үткәрергә планлаштырам һәм беҙ бергә ошо итеп эшләрбеҙ тип уйлайым. Эшләй алаһыңмы? Тырышып ҡарабыҙ, әйбәт. Шул. Шулай итеп, беҙҙе ҡарап барығыҙ. Ислам һәм уның бергә мәктәптә уҡыған башҡа егет һәм ҡыҙҙар беҙҙең менән шул кабинетта. Мында әйткәндәй, тағы бер кабинет бар. Шундай бик күп мында техникалар, виртуальная реальность, ҙур менә монитор. Ислам менән әйтеп үткәйне, мында 3D принтер. Һәр бер балаға тигәндәй мында компьютерҙар бар. Һәм был мөмкинлектәр менән файҙаланып, беҙ Стәрлетамаҡ йәштәр ҡоролтайы менән берлектә, уның ағзалары менән берлектә, ошондай бүлмәләр менән файҙаланып, төрлө проекттар булдырырбыҙ. Был белем биреү проекты булырмы, йә яңы технологияларҙы өйрәнеү проекты булырмы, әлегә беҙ белмәйбеҙ. Менә беҙҙең Ислам кеүек егеттәребеҙ күп. Беҙ улар менән эшләрбеҙ тип уйлайбыҙ, әйбәт. Бөгөн әле ял көнө, шуға беҙ мында бик күп балалар килмәне. Осраҡлы ғына рәүештә беҙ мәктәпкә килдек, директор менән һөйләштек, ул ризалыҡ белдерҙе һәм беҙ был проектты тормошҡа ашырырбыҙ. Әйт, Ислам.